أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Bii keta kontaani luŋ baa ti koteke, miŋ keta the fourth edition ti of Albani la iftaaroo, Albani Zara a la iftaaroo n ka miŋ dii sunkari wo sunkari. Ma bii wo loŋ n be n jaŋ bii ka neema baayoolu ma, ka neema misikinoolu ma, ɲiŋ sunkari buuɲaariŋ baa kono. N na daara ɲiŋ, alhamdulillah, ɲiŋ na a la sanji naaninjaŋo ti. And miŋ be n bala jaŋ, ɲiŋ noŋ n na seex baa faŋo ti, daara faŋo too laata ɲiŋ ne la, i ka a fo ɲiŋ ne Seex Alban, Imam Alban Abubakar Sajo. So, miŋ be wo bala jaŋ, wo loŋ n na treasurer baa ti, mashallah, n te ate fanaŋ joo la noo, kaatu kodoo bee niŋ kumoo a ka jaari ate le buloo kono la, miŋ keta Maam ti, ate le mu n na treasurer baa ti, Maam Jaaju, ate le ka n na kodoo ɲiŋ muta kuŋ n ye, ka miŋ laa domandiŋ domandiŋ, moolu ka minnu laa, ali ka minnu kii n ye naŋ. Amma kafoo diŋolu ka miŋ kii naŋ, doolu be banta, doolu be jaŋ, ali ka wo naafuloolu miŋ kii n ye, n ka wo le bajoo, bii ŋa maanoo doo saŋ a la, n ko ŋa a dii i ma puru a ye ke iftaaroo ti, sunteeraŋo ti, misikinoolu ye, minnu ye a loŋ ko be sunkaroo kono, puru sunkaroo la neemoo fanaŋ, a buuɲaa a se futa wolu fanaŋ ma. So, ɲiŋ noŋ wo secretary, wala ɲiŋ noŋ wo treasurer baa ti, ɲiŋ noŋ Alban faŋo ti, komi ŋa a fo ɲaameŋ, kafoo ɲiŋ faŋo too laata wo le kaŋ niŋ kumoo, ate loŋ CEO ti, ate le ye a kuwo miira, a naata a kuwo fintindi ntolu fanaŋ kaŋ, kafoo diŋo fanaŋ moo bee naata a muta a fee ɲoo la, doolu be jaŋ foofu, doolu be banta la bankoo kaŋ. So, ɲiŋ noŋ n na fourth edition ti puru ka ɲiŋ maanoolu dii misikinoolu la ɲiŋ sunkari baa kono. Saŋ wo saŋ n ka a ke le, saŋo doolu la n taata fo booto 20 aniŋ tulu bidoŋ 20. Saŋo doolu la booto 10. A munta ko buloo kaaɲanta miŋ fee doroŋ. So bari bii, Ala ye niŋ ɲiŋ buloo niŋ ɲiŋ kaaɲandi, miŋ keta maani booto 12 ti, aniŋ tulu bidoŋ 12. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ bota kafoo diŋolu faŋo le bulu. Ntolu kafoo ɲiŋ be lafi la ŋa deemaaroo soto moolu bulu minnu se kafoo ɲiŋ fanaŋ semboo lafaa. Bari foloo n maŋ wo deemaaroo soto. So bututu wo bututu naata jaŋ bii, alhamdulillahi rabbil alamin, wo bee bota kafoo diŋolu la contribution le to. I ka i faŋo bali miŋ na, ka a dii Ala ye, puru sunkaroo neemoo a se futa noo, i fanaŋ se a tiinee soto noo ɲaameŋ. Wo maani booto 12 aniŋ tulu bidoŋ 12, wolu le be looriŋ n kooma jaŋ tenti, bii niŋ Ala sonta n be wo le dii la moolu la minnu ye a loŋ ko misikinoolu loŋ, puru i se i faŋo nafaa wo la sunkaroo kono. Ntolu ɲiŋ wo de, hani niŋ a tara i be kafoo kono fanaŋ, niŋ a tara fanaŋ i buloo maŋ kuwo beŋ, niŋ a lonta, i fanaŋ se tiinee soto noo jee le. Bayiri ɲiŋ mu puru deemaaroo le ti doroŋ, misilimoolu loŋ doroŋ. So fo i be kafoo le kono baŋ, fo i be kafoo ye banta le la baŋ, bari deemaaroo loŋ. Puru ka maarii ke sembentiyaa i la sunkaroo kono, puru hake la sunkaroo la dimoo kamma la. Niŋ i buloo maŋ kuwo beŋ, i ye a loŋ sunkaroo ɲiŋ i be a fili la baake le. So bari wo le ye a tinna ɲiŋ iftaaroo loŋ. Haa, niŋ i mu misilimoo ti doroŋ, you know, a maŋ, i be kafoo kono, i be kafoo banta wo, you know, niŋ ŋa i la kuwo kalaŋo loŋ, ŋa i la alihaaloo loŋ doroŋ, you know, i se tiinee soto noo jee. Kuma labaŋo, niŋ ŋa kuma soto n be miŋ laa la ɲiŋ kaŋ, wo loŋ ka kafoo diŋo bee tentu. Kaatu ɲiŋ moo kiliŋ maŋ miŋ ke noo, moo jamaa le ye a ke noo. So, niŋ a tara itolu fanaŋ kafoo diŋolu fanaŋ maŋ a muta ɲoo fee, woto bii ɲoŋ luŋo n te tara la looriŋ jaŋ, n te tara nuŋ looriŋ jaŋ. Bari itolu Ala kanoo kaŋ, diinoo kanoo kaŋ, kiilaa faasaa kaŋ, you know, wo le ye a tinna i fanaŋ ka i bondi i la domandiŋolu to, n ka a kafu kafu ɲoo kaŋ, a maŋ ke ko tili kiliŋ ne doroŋ ka wuli rek, ŋa kodoo kafu kafu ɲoo kaŋ. Kari wo kari, Albani Zara n ka miitinoo soto le. Ɲiŋ miitinoo faŋo kuŋo faŋo mu fenkoo le ti, a tondi karaŋo le ti. Kaatu ɲiŋ daara faŋo, Albani Zara faŋo loota puru arkaanu, puru ŋa n na diinoo loŋ, ŋa a karaŋ, ŋa a loŋ, n se n na batoo ke noo a ɲaama. Bari n naata ɲiŋ jee ko, niŋ ŋa iftaaroo fanaŋ bulandi jee, puru moolu fanaŋ ka kodoo bondi, i se a je misikinoolu fanaŋ se nafaa soto jee sunkaroo kono. Then ɲiŋ hakkili ɲiimaa naata naŋ, so fo alhamdulillah, bii le keta n na siiɲaa naani, saŋ naaninjaŋo ti. You know, n be ɲiŋ ke kaŋ. N duŋ be duwaa la puru Ala se n na semboo ɲiŋ lafaa, kafoo diŋolu miŋ fanaŋ ka kodoo bondi, a ka bo semboolu minnu to, Ala kana wo naasi, wo semboolu se kafu kafu la. I se a je n se kuulu ke noo faŋo miŋ tambita ɲiŋ ti. Haa, wo loŋ n na fenkoo ti. Aduŋ n ŋaniyata fanaŋ puru one day faŋo puru ka taafisoo loo, puru ka musoolu, miŋ se ke musoolu la Alkuraana tanka dulaa ti. So, hameŋ kuu jamaa le be n bulu, woto wo le ye a tinna niŋ n se deemaaroo soto noo daa wo daa, duniyaa fannaa wo fannaa, puru ŋa ɲiŋ taafisoo faŋo loo, miŋ miŋ ye a loŋ ko n sa, you know, musoolu se karaŋ jee ka Alkuraanoo tanka. Haa, wo de niŋ wo ke noo de, wo be ke la n ye jusula kuu baa le ti. A munta ko wo loŋ n na hamiŋ kuu baa faŋo, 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 faŋo ti. You know, n be ɲiŋ loo dulaa miŋ to tenteŋ. Ɲiŋ doroŋ ŋa ɲiŋ bula kuwolu kono le doroŋ. Bari a kuŋo bee faŋo mu karaŋo le ti. Haa, ɲiŋ daara loota puru karaŋo le la, puru ŋa n na diinoo suutee. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Alhamdulillah, n be Ala tentu la, Mansa baa, Mansa kallankee, wo la n be salli la n kuntiyo la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la sahaaboolu, aniŋ moo wo moo bulata a nooma kende baaroo la, futandi luŋ miŋ na Ala be a la duniyaa ke taa la. Wo bee tambiriŋ koolaa, n be looriŋ jaŋ puru ka diyaamu Albanis Daara la kafoo la tooyaa la. So, Albanis Daara mu kafu le ti, komi n na président miŋ bota diyaamu kaŋ saayiŋ teŋ, Al Amin Touré, ate le mu kafoo la président ti. Kabiriŋ Albanis Daara be foŋ na, Aja Seno, ate le mu président ti. But saayiŋ teŋ, sanji dantaŋ keta, every 2 years, ŋa a miira 1 year, n ka kafoo ɲiŋ faliŋ ne, niŋ ŋa a je ko a ɲanta faliŋ na le, ŋa moo doolu faliŋ. So this year naata Lamin Touré le tomboŋ, kafoo diŋo ye Lamin ne tomboŋ, ye a ke président ti. Ate le bota diyaamu kaŋ teŋ. Yoo, nte muŋ be diyaamu kaŋ teŋ, Abubakar Sajo, nte mu ustaasoo ti kafoo ɲiŋ kono. N ka karandiroo le ke, Albanis Daara fonta karandiroo le la, puru ka musoolu karandi. Gurupoo ɲiŋ saayiŋ a taata le fo gurupu saba. Musoolu la gurupoo mu fula le ti, kewolu la gurupoo kiliŋ. But musoolu la gurupoo, alhamdulillah, ŋa Ala tentu baake musoolu la karoo la. I la karaŋo ɲiŋ, kabiriŋ niŋ i be a start la, ŋa commence saliji mutoolu la, ŋa janaaba kuwo fanaŋ, ŋa wolu bee ke. N naata gurupu doo fanaŋ bondi, wo i ka huruufoo le karaŋ jee. I ka huruufoo le karaŋ wo to, wo gurupoo ɲiŋ be marariŋ muŋ bulu, wo loŋ Hadijatu Daabo ti, wo le fanaŋ ka i karandi huruufoo la jee. Saayiŋ ɲiŋ gurupu doo, nte ka i karandi Alkuraanoo la jee, but aniŋ i la saliji mutaɲaalu, wo niŋ janaaba kuwolu, wo niŋ karaŋ toomaalu. I ka i la diinoo ɲininkaa jee, so gurupoo be laariŋ wo le ɲaama. Bari a fonta karaŋo le la. Bari i ye a loŋ ɲiŋ kafoo be jee, moolu ka tara jee, moolu ka hakkili ɲimmaa soto. I naata a je ko saayiŋ ŋa iftaaroo fanaŋ dundi a koto, aniŋ sadakatu jaariya. Ŋa wo mitinoo soto jaŋ kabiriŋ ŋa wo hadiisoo yitandi i la, kiilaa ka a fo sallallahu alayhi wa sallama, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Niŋ hadamadiŋo faata, hadamadiŋo bota duniyaa kono, a la baaroo bee ka stop le niŋ a maŋ ke baara saba ti. A be wo kono sadakatu jaariya, wo le mu sadaa borilaa, doolu ka a fo siiɲoo sadaa. I ye yiroolu muŋ fii, waranta i ye jaameŋolu loo, wo i ye koloŋolu siŋ ka jiyo dii moolu la. Albanis Daara naata, kafoo diŋolu naata a je ko ɲiŋ kuwo kummaayaata le. Ntelu ka kodoolu soto le sometimes, m buka a loŋ m be a dundi la daamiŋ. Niŋ ŋa hewolu soto ŋa a pasar pasar, but ɲiŋ hakkili ɲimmaa ɲiŋ beteyaata baake le. Jamaa naata kontaan a kuwo la, so n ka kodoo taa, n ka a bajoo ɲoo kaŋ, ŋa daara ɲiŋ faŋo register under government. Daara ɲiŋ, alhamdulillah. I ye a register le, treasurer be a la, secretary be a la, kafoo ka feŋ wo feŋ soto palaasoo to, daara ye a soto le. I ye bank account soto. So feŋ jamaa le be jee miŋ ye a loŋ ko i ye a soto. Moo wo moo la kodoo ka duŋ jee, a ka safe le. A dookuulaalu fanaŋ naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kendeyaata baake, i beteyaata. Moo wo moo be a la dookuwo ɲiŋ samba ka a ɲaama le. So wo ye n kontaan jee baake le. So daara be looriŋ ɲiŋ ne la, wo loŋ karaŋo ɲiŋ ti. Saayiŋ teŋ i la karaŋo danta Suratul Mutaffifin. Waylu lil mutaffifin. I la karaŋo ɲiŋ danta wo le to. I be jee le to right now, i maŋ a baŋ foloo. So n ka a domaŋ domaŋ ne, bayiri musoolu loŋ, munnu ye a loŋ ko a si ke noo kabiriŋ i dindi i taata daara. So i hakkiloolu futuwo kono, i la hakkiloolu naata naasi domandiŋ, i ɲinata feŋo doolu la. So ɲiŋ kamma la puru ka i sembentuyandi, ka i hakkiloo bulandi, then i la wo karaŋolu i si muru i kaŋ, a si beteyaa noo ɲaamiŋ. So kari wo kari a la last Sunday, a la Sunday foloo, n ka be Babylon school to jaŋ ne. So n ka huruufoo safee blackboard to, then n ka karaŋo ɲiŋ ke jee. So ɲiŋ iftaaroo aniŋ sadakatu jaariya bee naata kuŋ wo kono. So komi LT ye a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ ne siiɲaa naaninjaŋo ti. Saŋ foloo a keta le wo siyaata ɲiŋ ti. Wo saŋo le ŋa niisoo faŋo faa le kitiŋ luŋo. Saŋ fulanjaŋo niisoo maŋ faa noo, wo niŋ corona benta, Naaraɲiŋ Siisee minnu be baluu kaŋ i niyo la, 80, 40 ŋa a miira niŋ faa niŋ seyi loŋ baŋ. 48, ŋa wo saŋ ŋa a dii i la, i ye a fahaamu. But this year, alhamdulillah, Ala ye niŋ ɲiŋ ne kaaɲandi. Ala ye niŋ ɲiŋ ne kaaɲandi this year, ɲinaŋ na. So, ɲiŋ fanaŋ mu feŋ baa le ti. Ka Albanis Daara diŋolu bee ka i tentu ka i jayi. Bayiri moo wo moo loota ɲiŋ na sunkaroo kono, i ye ɲiŋ dii moo la, a ye a domo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ bankee ko, moo muŋ ne ye moo suntendi, ŋa baraajoo muŋ dii wo la, m be wo ɲoŋo le dii la i maarii la. Wo le ye a tinna ɲiŋ sunkaroo kono, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ loŋ, ɲiŋ mu teree ti le ti muŋ ye a loŋ ko musilime wo musilime niŋ a ye a loŋ, a ɲanta katoo ke la jee baake le. Woto Albanis Daara wo le ye a tinna i ye ɲoo seeyaa ka kodoo laa ɲoo kaŋ puru ka ɲiŋ iftaaroo ɲiŋ ka a organize. Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko Ala ka a fo ko, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. A be wo le ɲaama ɲoo saawannaalu, i si ɲoo saawaŋ ka taa kuu kende kuwolu to. Bayiri alikiyaama looluŋo la, i be i la ɲiŋ baara ɲimmaa le yitandi la i la. Ala si i jiyaa Jannatul Firdaws kono. Woto moolu miŋ ye a loŋ ko i ye a kalamuta hani a dooyaata domondiŋ, i ka a kata baake ka feŋ bondi i la soto feŋolu to, ka a dii ɲiŋ sunkaroo kono. Bayiri n ka yaaka jamaalu la muŋ keta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kari ti jee kiilaa ka diiroo ke karoo muŋ kono, niŋ a maŋ ke ɲiŋ sunkaroo. A ka sadaa bondi a kono baake. Alhamdulillah, so ka moo bee tentu. Daara ɲiŋ be yeleriŋ ne. It's open. Niŋ musilimu, moo wo moo niŋ i mu musilimu, niŋ i ye interest soto puru ka duŋ daara to, register ti jee. Just i ka i la number le dii, ŋa i dundi daara ɲiŋ kono. Niŋ karaŋo le ye a yitandi ko nte danta ɲiŋ dulaa kaari. Niŋ i maarii ka a start wo le to. Niŋ i ye taa i danta daamiŋ, i lafita daamiŋ fahaamu la, niŋ i ka a kumaasi wo le to. Wala daara ɲiŋ feŋ ti jee puru ka register ka duŋ jee, bayiri misilimiyaa kuwo loŋ. Moo wo moo niŋ a ye interest soto, n ka a welcome le, a ye duŋ kafoo ɲiŋ kono. Bayiri misilimiyaa kuwo loŋ. So, koleyaa kuwo mu muŋ ti, wo le mu kodoo ti. Bayiri kafudiŋo muŋ be daara kono, niŋ i ye a bee calculate, kee niŋ musoolu, a si taa noo fo moo 400 maafaŋo. Sa 400 si noo le, wo a ye tambi a la. A tambita a la le. But wolu bee buka jooroo ke noo. Ala ye minnu mantaa beŋ, alhamdulillah, wolu le ka domondiŋ bondi, ka katoo ke puru ka a dii. Bari kafoo moo muŋ bee be daara to, niŋ wolu bee ye ɲiŋ joo, n ɲanta muŋ ke la, a be siyaa la ɲiŋ ti le. Because ŋa ɲiŋ ŋaniyoo soto ko, moo wo moo niŋ a ye a tara a be society kono, a kee banta le, n ka a dii wolu le la. Moo wo moo be society kono, a kee banta, dindiŋolu be a bulu. Niŋ a ye a tara a be society kono, a keta hani moo 100, moo 200, niŋ a semboo soto, n be a dii la i bee la le. Hani a maŋ ke lameŋ ti. Because Albanis Daara ye kodoo bondi le ka a dii moolu la muŋ maŋ ke ɲulu ti, niŋ ŋa moolu la programoo kalamuta ko moo ye dete kuwo soto le, i ye pompoo dii moo la le. Dimbaa ye doolu la buŋo jani, i ye 20,000 dii doolu la, i ye 5,000 dii doolu la, i ye 10,000 dii doolu la. So n ka kuu jamaa le ke muŋ maŋ ke ɲiŋ ti. Domandiŋo muŋ bi jee n ka wo le bondi rek ŋa a dii. So Albanis Daara ka muŋ ke, a siyaata le daal. Bari n na problemoo muŋ ti wo le mu kodoo ti. Niŋ n ka wo soto noo, n be a dépense la baake le diinoo la karoo la. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nte le Mam Huraja Jaaju ti, Albanis Daara la treasurer. Nte le ka i la kodoo kete, kodoolu miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le kafuŋ kafuŋ puru ka Albanis Daara maakoyi. Nte le ka wo kodoolu muta. Albanis Daara, alhamdulillah, ŋa Ala tentu, Albani la, miŋ ye a loŋ ko ate le ɲiŋ daara loo. A naata ntelu musoolu taa, a ye n dundi jee puru n si n na diinoo loŋ. Bari kabiriŋ n dunta jee, m maŋ nimisa jee, ŋa ɲaatotaa doroŋ ne je. Parce que i be a je la ko a ye a tara ntelu moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko m maŋ feŋ suutee n na diinoo to. M maŋ saliɲaalu noo, m maŋ kuuɲaalu noo. Bari Ala la maakoyiroo kaŋ kabiriŋ n naata jaŋ, wolu bee naata koyi n na. Albani la ɲiŋ daara, a ka ntelu musoolu le karandi nuŋ suwolu kono. A naata naŋ a ko m batu ŋa daara yele, miŋ ye a loŋ ko a be ke la online daara ti, puru ka musoolu maakoyi. Parce que moo doolu bi jee, i be a tara wolu maŋ kodoo soto, i be juuroo ke la ɲaamiŋ. Doolu bi jee fanaŋ wolu maŋ waatoo soto puru ka taa karaŋ dulaa to. A naata m bee joyindi ɲoo kaŋ, baawo saayiŋ WhatsApp be keeriŋ, a a ye gurupoo yele, n ka n na karaŋo ke jee, puru n ka Ala loŋ jee. N be a tentu la wo kaŋ, n be a jayi la wo kaŋ. Anduŋ i be a je la musoo miŋ fanaŋ bi jee, a siyaata le. Anduŋ musoolu be wakili kaŋ fanaŋ, i be i la naafuloolu dundi kaŋ jee, puru ka Ala loŋ. Anduŋ niŋ i ye a je i ye wo naafuloolu taa i be i dundi kaŋ diinoo kuwo kunto, a ka munta saayiŋ musoolu ye diinoo le suutee. Woto niŋ musoolu ye diinoo suutee, a bee sababoo be kunta Albani la. Woto n be Albani tentu la, n be a jayi la. A musoolu duŋ fanaŋ bee naata ke ŋaniya kiliŋo ti. Ŋa a muta ɲoo fee, n dunta kuwolu to minnu ye a loŋ ko puru ka ɲiŋ daara jaŋ a ye taa ɲaato. N ka omoolu waafi wolu le kono, doolu bi jee n ka abaayaalu saŋ, n ka naa naŋ ka a taa n ka a waafi. Bari miŋ ye Albanis daara faŋo diyandi ntelu ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, Albanis daara la ŋaniyoo miŋ ti wo lemu ka taafiisoo yele musoolu ye, puru musoolu ye karaŋ jee, i ye i la diinoo loŋ jee. Parce que musoolu ɲanta londoo soto la le. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye Isilaamoo la londoo soto, sakaa la side miŋ mu fiki ti, wo musoolu maakoyi la baake le. Kaatu musoolu be ŋayiberiŋ baake le bii. Feŋ maŋ wo bee saabu fo i maŋ i la diinoo loŋ. I be a tara la niŋ musoolu, niŋ ŋa n harijee taa, n taata lopitaanoo to, kewolu le ka n muta. Anduŋ wolu bee mu ŋayiboolu ti musoolu ye. Anduŋ i be a je la musoolu fanaŋ i la diinoo, puru i faŋo ye ɲoo karandi naa la, wo le be kummayaa la daŋ kewolu ye i karandi naa la. Bari i be a je la ko wolu bee mu ntelu ye musoolu ye ŋayibe daalu le ti minnu ye a loŋ ko Albanis daara be looriŋ wolu la puru ka a je ko wolu ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto n be musoolu muumee bee kumandi la puru i bee se kafu n ma, n bee ŋa n buloo duŋ ɲiŋ Albanis daara koto. Musoo be daa wo daa to, a semboo miŋ na wo, a niŋo miŋ na wo, a feeree bee te miŋ na wo, n bee ŋa deŋ ɲoo la ŋa a je ko ɲiŋ Albanis daara ye taa ɲaato. Parce que a naata miŋ kamma wo loŋ ka musoolu sutura, ka i la diinoo sembentuyaa, aniŋ ka i maakoyi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N na Ala tentoo koolaa, ŋa sali kiilaa ma sallallahu alaihi wasallam. Miŋ keta ntolu bee la kuntii baa ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fo bii, alhamdulillah, n futata bii tiloo to bii. Komi n ka a tandi moolu la ko wo lemu Albanis daara, bii fanaŋ ŋa occasion doolu soto miŋ keta ka n na feŋolu bondi, food itemolu bondi ka i dii moolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko siloo te i la. Ɲiŋ be Albanis daara la deemaroo kono ko sunkaroo sunkari niŋ a siita, buloo niŋ miŋ kayinta n ka a saŋ fendiŋ na, a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le siloo te i la, wolu le siloo te deemaroo la. Either i be Albanis daara kono, or i be Albanis daara banta la. Bii tiloo n futata wo le to bii, ɲiŋ le Albanis daara la membersolu ti miŋ ye a loŋ ko bii wolu le maabeeta jaŋ, ɲiŋ wolu le je looriŋ tentiŋ, miŋ be jaŋ wo le n na président baa ti, aniŋ wo le Lamin Touré ti, aniŋ i ye Albanis daara maario faŋo soto, miŋ keta Albanis faŋo ti Abubakar Sadio, i ye n na secretary fanaŋ soto jaŋ, miŋ keta nakalaa ti Baboucarr Jatta ti, n na treasurer ate diyaamuta jaŋ ne, miŋ keta Mam Horoja Jaaju ti. So, ɲiŋ doolu bee membersolu le ti, nte i bee too fo noo la, bari n be tenturoo mondi la, n be i bee tentu la, n be i jayi la, i la kata kuu ɲimmaalu kaŋ, i ye dookuu ɲimmaalu ke. Komi n na diyaamulaa fo kotoolu ye a fo ɲaamiŋ, Albanis daara maŋ source of income soto dulaa to. Source of income be ntolu faŋolu le buloo kono, ali ye ntolu membersolu miŋ je, aniŋ kafudiŋo miŋ ye a loŋ ko i be taama dulaa. N be i tentu la, n be i jayi la, i la kata kuu ɲimmaalu la, i maŋ tara jaŋ, moo ke je, bari i la bulufeŋo ka futa n ma le. So, n ka ɲiŋ video ke ɲiŋ ne kamma ka a tandi i la ko i la bulufeŋo ka miŋ futa naŋ, i ka naa Albanis daara kamma, Albanis daara ka a ke good place le. Because i siloo te a la daameŋ to, n ka a dundi i ye wo le to. Ba pare musoolu minnu fanaŋ be karaŋo la fanaŋ, n be i tentu la, n be i jayi la, ko Albani ye a fo ɲaamiŋ, musoolu niŋ keelu maŋ kiliŋ. I be a kata kaŋ baake puru i ye i la diinoo loŋ. Ntolu keelu lafuta domandiŋ, bari hani saayiŋ fanaŋ be na katoo ke kaŋ ne. So musoolu, n be i tentu la, n be i jayi la baake i la kata kuu ɲimmaalu la. Niŋ a maŋ ke musoolu ti, ɲiŋ kafoo bii tiloo a be daamiŋ to a te futa la jee. Because itolu le semboo soto, ntolu keelu ti jee. Itolu le haanita ka i la naafuloo dundi ntolu keelu ti jee. Woto n be i tentu la, n be i jayi la, n be a fo la i ye ko i ye a lafaa. N be advice miŋ dii la, komi minnu fanaŋ be banta, komi Albani ye a fo ɲaamiŋ, Albanis daara is an open forum, feŋkoo le, class le. Joori te jee ka duŋ naŋ jee. Niŋ i lafita ka duŋ jee, interest soto waati wo waati ka i la diinoo loŋ, i si naa noo le i naa join kafoo kaŋ. I ye kafoo la members wo member je, i be siloo tandi la miŋ ye a loŋ ko i be duŋ noo la Albanis daara kono. Contribution n ka miŋ ke wo leŋ karoo kari ti dalasi 100 n ka wo le joo. Iftaaroo aniŋ sadakat jaariya, niŋ i ye a kafu ɲoo ma a keta 200 ti. So ite semboo ye feŋ wo feŋ noo puru ka a dii Albanis daara ka taa wo santo, n be a welcome la. Kafoo la bataa kuwo be ɲaamiŋ, komi Albani ye a fo ɲaamiŋ, suloo te deemaroo la banta, komi hame kuu jamaa be kafoo ye. Lafita ka feŋ jamaa, musoolu la tafsiiroolu, lafita kuu jamaa ke la, ka boholo soŋ minnu ye, ka moolu maakoyi kuu jamaa to. Bari wo kafoo a te taa noo wo kooma, a te taa noo naafuloo kooma. So n be deemaroo ɲiŋ na banta ko i ye a fo ɲaamiŋ, moo wo moo ye a loŋ ko ite semboo soto, i lafita ka diinoo promote la through Albanis daara, i si naa noo ŋa joint business ke, puru kafoo si a maakoyi noo ɲaamiŋ. N be moo bee tentu la, n be i jayi la, n be ite Majan faŋo tentu la, n be ite jayi la as our cameraman. Ite, i be a kata kaŋ puru ka n na diinoo fanaŋ ka a fintindi moolu la, ka a tandi moolu la, Albanis daara be miŋ to. So n be i fanaŋ tentu la, n be i jayi la i la kata kuu ɲimmaa kamma, n be daa wo daa be jee fanaŋ. Wo koolaa n be a close la miŋ na wo leŋ ko n be moo bee tentu la i la jayi, i la kata kuu ɲimmaa la. Ite Pa Lamin Ceesay as the advisor of the club, moo bee tentu la, m be jayi la i la kati kuu ɲuumaa la, Ala baraka baake.